Ua teb tshaj plaws, kuv thov ua tsaug rau tsev neeg Hmoob Vaj, tsev neeg Hmoob Lis, tsev neeg Hmoob Phawj, tsev neeg Hmoob Faj, uas nej sawv daws tseem muaj lub siab dawb paug ua kom cov plooj mov no los ua rau cov paj thas sawv daws tsaug. Tiag tiag yog peb ua neej xws luag ces twb yog peb tsev neeg yuav ua lawm, tiam sis peb ua neej tsis xws luag peb ua tsis tau. Nej cov ua me tub me nyuam tseem muaj lub siab hlub nco txog peb cov paj thas uas khwv khwv nyiaj khwv daw lub dag lub zog, ces pem tau nram hav no, es nej tseem ua tau rooj mov no los rau lawv. Qhov no kuv thov coj nej lub txiaj ntsim thiab ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Ib tsoom Hmoob sawv daws, lub xaum thiab tim txhua, ua cas ib pliag ntshis xwb, peb txiv twb ncaim tau peb ib xyoos lawm. Yeej xav kom lub ntuj lub teb tawg tig, es tig peb txiv rov qab los rau peb. Tiam sis ntshe tiam no yuav tsis muaj hnub ntawd ntxiv lawm. Txawm li cas los peb nyob tom qab, peb yuav tau khaws peb txiv tej lus zoo cia, es peb yuav ua ib nyuag neeg kom paub sib hlub, paub sib fwm, paub sib coj, txhob ua plaub ua ntug, txhob nrhiav xaiv nrhiav lus, ib leeg txhob tshum ib leeg, es peb yuav tau nyob koom siab koom ntsws, koom teb koom chaw, nyob ua kwv ua tij, nyob ua phooj ua ywg thiaj tsim nyog txiv Nais Phoo coj peb tuaj ib zaug. Kuv thov ua tsaug cov kwv tij neej tsa uas tuaj deb tuaj, tuaj ze tuaj tib si, hmo no nej tseem tuaj koom pluag mov no thiab. Nej muaj txoj kev hlub, nej qee lub sij hawm tuaj no, ua nej sawv daws tsaug ntau. Xyoo laus tas lawm, yam twg tsis zoo, kom poob nrog xyoo laus mus, kom mus rau zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Xyoo tshiab tawm tuaj no, thov kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, kom sawv daws ua yam twg los kom tau raws li lub siab xav. Xav muaj tub muaj ki los kom muaj, xav muaj ntxhais los kom muaj, xav muaj nyiaj muaj txiaj los kom muaj, xav tau nom tau tswv los kom tau raws li nej lub siab ntshaw, kom tub ntxhais los kom mloog lus, kom rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv, kom tej me tub me nyuam rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kom sawv daws ciaj nom ciaj tswv, ciaj faj ciaj fwv. Peb haiv neeg yuav nyob vam ntws li xub ntab, nroo ntws li xub mus. Nej twb hnov lawm hais tias tus me ntxhais Pos Tas nws twb los looj zaj pheem no. Kuv thov kom nej sawv daws sib hlub noj mov, ua dab tsi los koom siab koom ntsws. Yog peb Hmoob txawj sib hlub, peb yuav nyob tau ib pab ib pawg, peb yuav nyob vam ntws li no mus tag ib txhis. Yog peb Hmoob tsis txawj sib hlub, yog sib rhuav, ces lwm hnub peb yuav tsis muaj peb caug noj lawm. Yog li ntawd thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob sawv daws, tus hlob tus yau, tus ruam tus ntse, tus muaj tus pluag tib si, kom peb sawv daws txawj sib hlub, ib leeg thov kom zam txim rau ib leeg. Ua neej nyob tsis muaj leej twg yuav hais tias yuav zoo tag tag, yeej muaj ib qho tsis zoo. Tiam sis txawm qhov ntawd los sawv daws txhob muab ua kev chim siab, mus cib nyeej tag ib txhis, sawv daws sib hlub noj mov. Es xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom tsoom Hmoob sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, es peb Hmoob yuav nyob li no mus tag ib txhiab ib txhis. Ua nej sawv daws tsaug ntau.